Azemmur d yiwen n usafar yesɛan azal d ameqqran i tudert n umdan. Deg-s i d-ttekksen zzit i sseqdacen ama i wučči neɣ i kra n waṭṭanen. Zzit uzemmur d yiwen uzamul i yettwehhin ɣer tezmert d lǧehd. Akken ula ɣer tmetti taqbaylit azal-is meqqer. Lawan n lweqt uzemmur, tiwaculin tteffaɣent qeccuc meccuc, yal mi ara d-yaweḍ lawan-is, akken ad jemɛent azemmur-nsent. Win i d-ifukken azemmur-is, ad t-yawi ad t-id-iẓeḍ. Ass-a, d tagnit, nerza nessefqed ɣer yiwet n lemɛeṣra i yellan di taddart n Yeckaben n Ɛerc Imellaḥen i d-yezgan deg unẓul n Bgayet. Lemɛeṣra-yi azgen deg-s d aqdim, azgen d atrar. Taggara-yi ddeqs n lemɛeṣrat i nettaf di tmurt n Leqbayel s wudem-ayi ajdid. Neẓra s tiṭ-nneɣ amek i d-yettili yizi d uzemmur deg lemɛeṣrat yecban tagi. Imezdaɣ mi d-jemɛen fukken azway uzemmur, ad t-id-ɛebbin, ad t-awin ad t-ssersen deg lemɛeṣra. Ad d-afen sin ixeddamen, ad t-id-seṭṭlen, syin win i d-ileḥqen ad jerrden isem-is. D wa ad iraju nnuba-s ad telḥeq. Mi tewweḍ nnuba, azemmur uqbel ad yaweḍ ɣer yiɣuraf, ilaq ad iɛeddi deg lmizan ad t-ktilen i wakken ad ẓren acḥal yuzen. Deg umkan-nni yakan akken tettwalim, ad smiren srid ɣer lḥuḍ. Lḥuḍ n lemɛeṣra-yi yettawi alamma d sin iqenṭaren d uzgen. Yettɣama azal 20 dqayeq gar iɣuraf, alma d ayen akk yerreẓ uɛeqqa-ines, syin yewjed i wakken ad d-yeffeɣ am urkfi. Yal yiwen d acu-tt tmuɣli-ines ɣef wayen yeɛnan lemɛeṣrat. Llan kra beqqun ad d-ẓḍen azemmur-nsen deg lemɛeṣrat-nni tiqdimin yellan s uɛudiw. Llan kra nniḍen fernen lemɛeṣrat titrarin neɣ tijdidin. D tidet, ɣas akken iseggasen-agi ineggura, ṭṭuqqtent lemɛeṣrat-agi s wudem amaynut deg unnar, anda ara naf ddeqs n yemdanen irezzun ɣur-sent imi rebbḥen-d lweqt, rnu ɣur-s timacinin i sseqdacen ssenqasen leɛtab ɣef yixeddamen. Akken daɣen i heddren yemdanen n lemɛeṣrat-agi timaynutin, ɛeṣrent akken ilaq azemmur, akken ad d-yeffeɣ s waṭas, rnu ttṣeffin-t akken ilaq. Azemmur ɣer dayni, yettawi almi s iqenṭaren. Yezmer deg yizi-s 15 dqayeq almi d 10 dqayeq. Axaṭer iwacu ur iɛdil ara uzemmur, yella uzemmur iwa, ur iṭwil ara deg yizi, yella d azegzaw, d winna iṭwil, yebda s iɣuraf. Ṣafi, ilaq ad nṭwel fell-as winna. Ur nezmir ara, ur nezmir ara, ur nezmir ara ad nerr afus ɣer daxel. Lḥuṛuf tesɛa lberra, ad nini ur nezmir ara. Même tayi, tettawi sin ixeṭṭar unus. Lluɣa-yi, tettawi sin ixeṭṭar unus. Ur iɛedda ara deg tquftin. Akken ad qqaren, ttaken-tt i ṭṭwafer. Ma yella d ameẓyan, ɛla ǧal lɛali i ddwa ubeḥri. Akka ad qqaren imenzuya, akka i d-nenna daɣen. Ṭayeb, nezmer ad t-nɛemmer akka ɣas afus. Zzit Allah ibarek d lɛali. Ad naf akka azemmur yesɛa zzit lḥuṭ, neqqar-as belli ad ikkes. Mi d-ssufɣen ayen i yellan akken deg uɣuraf ɣer lḥila, syin ad ruḥen ad ččaren tiquftin. Ad t-awin ɣer tɛeṣṣart neɣ wimi qqaren zik taḥanut. Taḥanut tezmer ad tawi alma d 50 n tquftin. Mi ččurent tquftin, ad tent-ssersen, ur ilaq ara ad mwexxarent gar-asent. Yal yiwet ad ters ɣef weltma-s akken ur tteḥnuccuḍent ara. Mi d ayen rsent qeɛdent, seggment tquftin, ad ttwaɛeṣrent u ad tent-ẓemmin akken ilaq. Ad d-brunt i kra yellan deg-sent, ama d zzit, neɣ d amurej, neɣ d aman. Zik, mi ara d-rrent tiquftin ɣer tḥanut, azemmi-nsent yettili-d s ufus. Taggara-yi, imi llan ttawilat-ayi itraren, yenqes leɛtab ɣef ixeddamen n lemɛaṣra. Zik qqaren-as taḥanut, tura neqqar-as la presse. Ma ad d-iruḥ Si Nubɛa, ad neɛmer tiquftin, d nettat i yesprisin. Ad ɛani bac ad tekkes. Ayen akk ara d-yeffɣen seg tquftin, ad yawi abrid-is srid ɣer ubasal. Deg ubasal, ad yeqqim alma d 20 dqayeq i wakken ad yers. Mi ara yers dayen akkit, zzit yufrar-d ɣef waman, syin ad d-yili uɛemmer-ines ɣer lḥila. Bon, d'ailleurs, zik tettaǧǧa-t akka armi d 20 minutes. D acu ad d-yas? Mais illa uzemmur yuɛren ufraq. L'exemple, azemmur yellan ṭṭref wasif Ubelma. Winna yettaɛrac ṭṭaq, yettaɛrac ṭṭaq ufraq. Nxeddem-as tufa aman iḥman. Nxeddem-as aman iḥman. Tura nezmer ad s-nserreḥ i waman. Ad ruḥen ɣer uxxam. Tura atan ad d-tayi. Tura ad d-tayi. D nettat ara d-tfuk. Mi dayen ssarden tiquftin-nni, ad tent-id-kksen deg tɛeṣṣart yiwet yiwet. Syin, ad ḍeggren abeɛɛa i yellan zdaxel-nsent ɣer berra, akken ad tent-ččaren i tikkelt nniḍen. Ulac lmeɛṣra anda ur d-srusan ara tiḥedrin n uɣrum s tebṣilt n zzit. Kra win i d-yeqqes laẓ, izmer ad iɛeddi ad yečč, ama d win yettrajun azemmur-is, d ixeddamen, neɣ ɣas d imsebriden. Lmeɛṣra tetteḥwaǧ afus, ladɣa mi ara d-yeqway uzemmur. Lmeɛṣra txeddem deg wass deg yiḍ, i wakken lɣella n yimezdaɣ ur tettɣamay ara xilla deg umkan. Akken daɣen, ula d widak i d-yettawin azemmur-nsen, ferḥen s wayen i d-kksen. Azul fell-awen. Nekki d yiwen uxeddam ixeddmen deg lmeɛṣra-yi. Lmeɛṣra-yi tesɛa deux équipes, tesɛa l'équipe n ṣṣbeḥ, tesɛa l'équipe n yiḍ. Nekki d axeddam ixeddmen ṣṣbeḥ. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen tamezwarut ɣer lmeɛṣra-yi n Usirem. Nekki d yiwen yal ixeddam-nni ixeddmen l'équipe n leɛca, nettkumaṣi lxedma f 6 n leɛca armi d 5 n ṣṣbeḥ. D acu ara wen-d-iniɣ kan tura, nekki d lxedma dayen. Da yuɛer kra n lxedma dayi, anayer i tuɛer la responsabilité n zzit, neɣ ad tesxelṭeḍ azemmur n yiwen neɣ wayeḍ, neɣ lḥaǧa. C'est parce que nekk i d-ittaǧǧa deuxième responsable, ma d iffeɣ netta bab n uxxam, tuɛer cwiya d taɛkumt ad teddmeḍ la responsabilité n zzit n yiwen neɣ n lɣella n yiwen. Imagine-toi, ak iruḥ ubidun, ubidun 1600 alef neɣ, donc lḥaǧa i yellan ɣlayet mliḥ. Donc ilaq ad tiliḍ toujours responsable f leḥwayeǧ. Ayen ɛnan lxedma, yeɛni leɛca, akken i ẓerreɣ leɛca lxedma tettili d taseɛlant akk, teffeɣ ɛla ǧal ulac dérangement, akken i qqaren les clients, widak i d-ittawin azemmur ɣer dayi, ur ttseqsayen ara ɣef uzemmur, ur ttɛeddilen ara akkit. Donc ttilin dayi rebɛa ixeddamen, xeddmen gar-asen, ttemsefhamen bien, kullec organisé, kullec bien, lḥemdullah ar tura ur ɛad nelɛib lɣelṭat. Donc ayen ɛnan yettma la quantité i neẓẓad nekkni, kif kif am ixeddamen n ṣṣbeḥ, am ixeddamen n leɛca, neẓẓad yal 20 qenṭar i l'équipe, armi d 25. Donc nezmer ad d-nini la moyenne-nneɣ 40 qenṭar i snat les équipes. D ayen i yeǧǧan yettma, yeɛni, nettlikiday cwiya akka i lɣaci, parce que xedmen-aɣ cwiya la pression, ma atan nessuli lweqt 10 swayeɛ i le groupe, i wakken-nni ur yettqam ara uzemmur dinna, akken yettrekami qqaren-ak yezmer lḥal ad yettwi, yezmer lḥal ad yelmu, yezmer lḥal. Donc nekkni nxeddem-asen ttawil, nxeddem ṣṣbeḥ leɛca, yerna 10 swayeɛ i l'équipe. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ssalamu ɛlikum. Lmeɛṣra-yi nɛani-tt, tetteffeɣ zzit-is, yerna tettṣeffi zzit. Umbeɛd, sinna nettas-d ɣer dayi, nẓeḍ dayi, parce que zzit-is la tiquktin, zzit-is la nature. Mačči yeɛni zzit-nni d tidak-nni irɣan akkenni, neɣ l'électronique-nni, neɣ yayi, wayi zzit yellan vraiment, même i ddwa, i ddwa d lɛali, zzit yellan vrai zzit. Umbeɛd sinna, nekk wwiɣ-d ɣer dayi zzit-iw, zdiɣ, labas, iffeɣ à peu près waḥed 20 alma 22 litra i uqenṭar. Umbeɛd lɣaci, atan Allah ibarek, atan ttawin. Mazal illa uzemmur imsawan, atan ẓẓaden dayi. Ẓẓaden à peu près alma d 50 qenṭar i wass. Vraiment, atan vraiment lmeɛṣra yellan valable d lɛali-tt. I lɣaci merra, en général. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u ssalamu ɛlikum. Azul fell-awen, ay ixeddamen n lmeɛṣra, d widak iḥeḍren dayi. Aql-aɣ newwi-d ɣer dayi azemmur, neẓḍa dayi. Neẓra yeɛni zzit yellan yeṣfa, d azemmur yellan yeṣfan, lxedma zeddiget. Ad ikser di lxir-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Même d azemmur, même d zzit iffeɣ dayi. Est-ce que tkuntaḍ s wayen i teẓriḍ? Wella asli ar tberdi mliḥ, mliḥ, f akken ẓriɣ. Ayen i d-wwiɣ d azemmur, wakken ẓriɣ d zzit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akken iffeɣ waḥed 22, 23 f uqenṭar. Yerna ittusemma atan teẓrim lmeɛṣra, mettseḥlim ddin. Azul fell-awen, zzit-ayi lɛali-t. Nekki aseggas-a, ncallah, yeffeɣ-iyi 24 i uqenṭar, zzit daxel ɣef iṣfa, bien, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon, nekki dewreɣ mmi Beɛzizen, d mmi-s n Saɛid Ubeɛziz, uxxam n Lḥaǧ Muḥend Ameẓyan Lmulud. Lmeɛṣra-yini, ass lliɣ, muhim, nekk d afellaḥ. Lliɣ ur sɛiɣ ara aɛeqqa, tura ttlaḥaqeɣ almi d 30 qenṭar d azemmur d aglaw. Ẓẓiɣ d azemmur, ẓẓiɣ 200 n ccḍer. Après, xemmemeɣ, ẓẓadeɣ deg lemɛaṣer i llan akka am tyayi uɣref, teɛjeb-iyi, ɛeddaɣ uɣeɣ-d yiwet i nekki personnel. Bac ur ttawiɣ ara azemmur-iw anda nniḍen, ad ẓḍeɣ au moins aglaw. Après, sina, ttasen-d ɣer ɣur-i medden, ad ɣ-teẓḍem. Ur zmireɣ ara nekki ad rreɣ yiwen, win i d-yusan qqareɣ-as mreḥba. Après, uɣaleɣ aglaw azemmur uǧiɣ-t d aneggaru, aql-in, Allah ibarek, afrag yeččur, igaraǧen ččuren. D aya. Aseggas-a daɣen, Allah ibarek, teqwa lɣella uzemmur, laxaṭer jerrbeɣ deg iman-iw, ilindi leḥqeɣ 22 qenṭar. Aseggas-agi aql-i 30, mačči ḥaca nekk i d-innan annect-agi, même wiyeḍ-nni, nnan-ak akk aseggas-agi nzad deg lɣella. U zzit, zzit illa itteffeɣ Zdiɣ dayen, llan widak imi ffeɣ 28, yiwen iffeɣ waqila 30, 25, 24, lmuhim ur d-iṭir ara ddaw 20. Ur d-iṭir ara ddaw 20, deg 20 d asawen. Nekni tura, yal leṣnaf ilan uzemmur, majorité da ɣur-neɣ imesdurar d aymel. Umbeɛd, illa ucamlal, illa uẓerraj. Zzit d aymel i tekksen, akken d-qqaren d ayen i neẓra daɣen, i nessen. Zzit ucamlal, ɣas ad k-d-ikkes drus, mi lɛali. Aẓerraj itekkes, mi ur itekkes ara am yiṭnin. Ur itekkes ara am yiṭnin, jerrbeɣ-t deg lmeɛṣra. U plus daɣen, aẓerraj ur ttwid ara ad t-iǧǧ yiwen ad iww. Ma yewwa, yettriḥ zzit-is. Akken i teẓriḍ. Majorité sexlaṭen, d ayen yiwen ur d-nesxelṭ ara, yeffeɣ uzemmur-is mliḥ. Iwi-t d acamlal, nwa ur itteffeɣ ara. D azegzaw akkit. Asmi i s-ɛebbreɣ, ufiɣ-t yeffeɣ-as 24 litra. Nwiɣ ur itteffeɣ ara. Akken d azegzaw ur itteffeɣ ara. Mais majorité zzit i yexwan ɣer ɣur-neɣ d aymel. D aymel. Donc, laxaṭer deg yimesdurar, ur yettɛeddil ara, acamlal ur yettewwa ara deg idurar zik. Nekki dayi azemmur, ttawin-t-id medden, llan widak, nekki qqareɣ-asen, nniɣ-as ma la d azemmur i yellan lqaɛa iwsex, wicqa ma tmiṭwayem, tessardem-t. Nniɣ-as ma d azemmur i llan ncerru ɣer lbica-nneɣ, ur tessiridet, juste nettoyage, kksen-as ifer, ma la d asired xaṭi. Nniɣ-as ur tessiridet ara, puisque zeddig. Ulac kra n wakal zzi-s-neɣ.